พ
जों sak sakno बै mangkhojakna musung layo muitok thaijaknani musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana
जों sak-sakno बै mangkhojakna musunglayo muitok khlaijaknani musunglayo elembak sao kaitoni samung thlaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muitok khlai tongbaibana Chini borokni bwkhao se asukni hamya sukjago जों hamya tongmarokno kaisa khe nori rohornani nangano kahamrokno khe जों kaisa khe supungnani nangano tam hinba kaitar abono se chajago Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takukte bukuk sangno ang hamjak matei sibairawi tinini pandawo haina hailam sukjapio belaike hambainarok jottono o pandano nai tongmani bagui tei kaitani kokthairokno khwnarogui srangrogui tongmani bagui narokno ang hambai haina hai marapio tinikhe जों khwnalainai Zakaria bijab remsnini tangbrini smi tangsni jorano tui oro जों khwnai manlainai ok buksa tongnai kaitor ma kutuk brakha tamni hinba bohaini sawo norok kubui de ani bagui ok buksa tonglai tikhna kaitorni borok hamjaknai rokni chalaimung nunglaimung nugui kaitor khapurjakliya bisao waisa wainui ok buksa tongma bai borokni tongthogui chalaima rok nunglaima rok hujagui thangya kaitorni borok hamjaknai rokni bwkha kubui kwtharbai choliliya khe kaitor nugui tongkha borokni samung tongmung kaitor chajakliya kok khnawi tongmani se ok buksa tongmani slai kotor kuk hwnui kaitor sanani thango tini o diarini bisingtui Zakaria diarini bisingtui ok buksa tongnai rok kaitor bai kutukjak baikha tamni hinba borok kaitorni musung tikhe tongya yang saka khe ok buksa rok tongui surilayo hnui tonglayo phaidi o kok thairokno tui जों tabo kaham khe khnalainai sranglainai salainai tamo khe resap mung tangsa sakang khnai bwkhano tiyar khlailaigirana
Kenawi tanzanai kapani kecina ang tinini olang mani kharang pannawo mathanai sa subra Jisu Kristoni mangkatharbai hainhai khapang yapari lamsok japio kicing tinini pannawo kicing khanalawana sranglaiwana smai kasamne na Zakaria bichap remsneni tangbrini smi tangsni jorana tiwi khnai tanzanai kapani kicing chung tabok khanalaiwana bkha kaham hike tongthar kaham abran tiwi puila khok tangai nala grasnai chung Zakaria bichap remsneni tangbri bai tangbo tma sijak tong abran tiwi aro जों सिजागनोगो आफ्रु सेंग्रा रकनि सुब्रायनि अकक आनि थानि सकफाइ फियोखा नों हानि ज तबर रकनो असाइ रकनो अकक सादि नरक आ बिसि स्निसि रमै तालबा बाय तालस्निवो जेफ्रु अकबुक जाते काबलायो आफ्रु नरक आनो आनि थानि दे नाइसा हरुइ दे सानलाइना तंलाइना नै अरो जों जाकारिया बिचाप रेमसनि तांब्रि बै तांबावो सैजाक नगो खनाय दंनाय खाबानि किचिं अरनि अ ताल आबो आगस्ट बाय अक्टोबर से क्लायो बिसि स्निसि आबो इजराइल दफानि बरदक सब जागै मातंग बायफ्रुनि कक्से बर हमले बाबिलोन हावो काइतर साना नाइगो बाबिलोन हावो निरक बिसि स्निसि रमुइ सब जागै तंबायफ्रु नरक अकबुक जाप तंलाइमानि काबलाइमानि आबो आनो नाइसा हरि दे निरक आ सामंनो ख्लाइलाइ अकबुक जाप तंलाइ काबलाइ नै खनाय तंजानाय खापानि किचिं अ अकबुक जाप तंलाइ मों एबा काबलाइ मों मकलाइ मों आबो बरक बाय थांनो तैवि बखा तंथगिया अंजागै अंलाइमासे काइतर बरकनो सावो नरक जेफ्रु तंथार तंमुं तंलाइयो आबो नरक आनो नाहरि दे ख्लाइलाइना नै आबो नरक आनो बोरिना बागि दे ख्लाइलाइना आबो नरक आनो लब लाइनानि बागि दे ख्लाइलाइना आबो नरक आं बाय यासाक जाकना बागि दे ख्लाइलाइना एबा आं नरकनो हामारि रथों हनै वान सगुइ दे आबो नरक ख्लाइलाइना नै काइतर बरकनो सोंनानि नायो काइतर तंथार तंमुंनो तैवि सावो बसाया साया बसाया खनाय तंजानाय खाबानि किचिं बखा काहाम अंग्रा खांखे नंचे खेफानो तंदि बेबाकनो काहाम नाय बखा काहाम हंखे तंथारबो काहाम न बखा हाम या हंखे तंथारबो हाम या न बो बरकनि बखा बिसिङो बबो तै आबोनो से ताबुक चेकाय नायो खनाय तंजानाय खाबानि किचिं चिनि काइतर अंखा चिनि बखा बिसिङो सेकायनाय चिनि बखा बिसिङो तमा बाहायबो नुक सौइ तंगो नाय सौइ तंगो चेकाय तंगो आ बररकनि थानि काइतरनो सुरिमों बेलाय आकाइमा सिंसा सामों तै सुब्राय काइतर बरकनो सावो नरक तमुनो कबैनो साइमान सुकना मुचुंखा अंखे आंबो नरक बाय बाक्सा आकाय खान आंखाखौबो
nang belai akai khana hanai borokno sana nayo tabo ke jeng Zakaria bijab Ramsni ni tang dogot toma sijak tong khuk tangai naregresnai kijing oro jeng sijak nogo hake nang jefru chawo nango afru norokni bagui sayade nangyade hanai oro jeng Zakaria bijab Ramsni ni tang dogo kaitor borokno singmani jeng sijak srai ke nogo Paul Korin mothani borokno suyo Korin bijab kangsani remsarni tangcharo jeng sijak nogo tuma himale haifano chama nangma bai jeng kaitor bai yasak jakna chukya jeng chaya khebo mungsa kamanglak anai Paul Korin mothani borokno sweimani jeng oron nogo olobu haino hai sapio Paul hake norok mungsa suk samang khlaifano chafano nangphano norok bebak samang kaitor lobjana tuikhe khlaidi hanai Paul sao khnai tongni khapani kiching okbuk cha tongmung abotirok jeng kaitor lobjana tui khlai khele chao bukha kaham gutui okbuk cha tongkhangkhe abo chamani no tamake bukha ham ya tui okbuk cha tongmarok phatra rokni samung sekijing nang okbuk cha tongui kaitorno chungsa khlaiui mankhele khese khlaidi kijing tamake nang abo kubun bukha tuiui khlaima tongkhangkhele abo ta khlaidi phatrangma khlainai okbuk cha tatongdi o beremni paithak phaichingo kaitor Israel dofani borokni pai phal no tuiui borokni tongmung samung no tuiui tei borokni tongthok chathok rokno tuiui honnai khnai tongjani khabani kichi pai phal wngnai rokni bukha wo manna musungmung abo tuirok mangno kwbangkuk bukha soya wngmung abo tuirok mangno kwbangkuk aboni bagui pai phal lo koplogui rok no kaitor busthumnai yagol sunai abo tuirokno phunogui sawi ruo a bororok kaitor dagima tui tonglaiya nei tongthar tongmungni slai teibo nangkukmani porsa tongo abo chongwano tongthar tongmung kaham de hamyade tabo khe jeng Zakaria bijab Ramsni ni tangsni o thanglai siwano oro jeng swijak nogo Jerusalem tei abono kitingui kamiyong tongnai rok o borok tongnai tongo tei chasajak tei salsibai ha tei ha keplengo jefru borok tongo afro subraini agini diari rok bai je kok saklai kha abo norok khnaklak deba hanai oro Zakaria bijab Ramsni ni tangsni o kaitor borokno singpio kha khnai tongjani khabani kiching omo Betsheba ni simi chengui Hebron jora eba Ikron jora hafar kwarma pathor hai matongo nokbar kotor phaiui hasing sarsari pisari ruo ahao Betsheba hao tei abono kitingui kaitor borokno arni borokno sao oro norok ahao thangna swkangno tongthar tongmung tuiui tonglaibai kha hake tumangkha norok ani kok khnaiya wngma bai buini hao chopjagui matongui baikha norok ani diari rokni kokbo khnalaiya gcha hanai kaitor borokno oro hwno sao khnai tongjani khabani kiching bukha hamya hinkhe tongthar tongmabu hamyano bukha kaham hinkhe tongthar tongmabu kahamno kaitorni kok naiyawi podre podkhe tongthar tongmung tongna sakthardi mungsa samung chuklak kijing bororokni samung kaham thakjak humani abo kaitorni mokol bwskango hamya thakjak khnai tongjani khabani kiching samung kaham tangma bisingtui chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaklak subra Jisu Kristono poito khlaima bisingtui simise chwng boni thwi kwthar bai sujakmani bisingtui simise chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaknai
bodang tangchar kaitor phunuknai bukhaham ya hingke tongthar tongma bukham ya nai khanai tongna khabani ki chingni bukhano sakang kathar khlaidi angbo haino ani bukhano no kathar khlainani nangranai chungcho to poito khlainai rok bukhano se sakang kathar kuchung kuphur khlainani nangranai hakhe kaitor ni hamari ahaina sok phainai kaitor hamari ronai kaitor borokni sakao amotui dagi mangronai borok bai te kaitor bai kerengna nangnai te abono borok no phunuknai borokni bukha hamya nai khanai tongna khabani kiching Kristo bai soike kerengma kerei tetei जों ख्रिस्टनि सामों तांगोते किसामासा तंथार तंमुं तंमानि बिसिंतै सामों खलायलायो नै वान सुकमा आबो जाया सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बायथांनि गोथैनि थाङै बाचामुना तैबै सिमन पितरनो सामाकक जतनि स्लाय गाहाम थागजाक ता सुब्रा जिसु बनो तमाहि साबा नों आनो हादे हामजा नैबो Simon Peter no sungo khanai tongna khabani kiching omo tongthar tongma bisingtui angni maya hamjak mung abo tongthar tongmung tongma bisingtui angni maya omo bukhani samungse te omo boni thani belai khe nango khanai tongna khabani kiching nang subra Jesu Kristo no hamjak khangkhe tongthar tongmung tongmani bisingtui nang hamjaki maya nini bukhawaisi nang Kristo nang hamjaknai subra Jesu Kristo ni bagui nang bazai kok sana nangnai bo sabo boni bagui tuma khlaika awon teiwi tumono nang bono hamjakma tongkhangkhe mathangjak mangni kokno teiwi sathani borok sabayo nini langmano boni thani yafarti nei nang borokno abno teiwi sungkhe borok sabana nini langmano boni thani yakari rodi nei khanai tongna khabani kiching bo nini langmano nayo nei nang wade wansukna bo sawo chini kaham samung kaham rok boni mokol buskango hamya thagjak khose nei kaito nini hamyama samung hamyano naiya khanai tongna khabani kiching kaito chini langmano naiya bo khairo guise bostuna mo thango khanai tongna khabani kiching kaitor bai soike krengmung tongkhangkhe subra Jesu Kristo no hamjakma tongkhangkhe tongthar tongmung teiwi tongma saya ngya chao aprukhe kongui phano suridi rokoi phano suridi yaskusung phano suridi bolok khogui phano suridi basai phano suridi chugo tomung no nang Kristo bai kerengjak nini bukha susajak hingkhe apro je ke phano nang suridi kaitor khanai tongna khabani kiching chung subrani surimung nei chung suri layo abo chung bukha kari tui suri khangkhe mang sasukya bukha bai Kristo kerengjak kaitor kerengjak tutui bono chung suri khangkhe sabo samung chugo tongthar tongmung kaitorni bukha no slaimanya hamroyu maya boni wansok mungkha chongmung no slaimanya tini chung motharo kaitorni thani ble bukha kwrui podre pod tongthar tongmung raidarok snamlai abo haikhe tonglai tongo tonglainani senglai bai kha kiching abo bai chung kaitor bai hamari rojaknai nei chung wansok thai kwrui chung mothao bugra surimung surilaiyo surilai pailayo bugra surimung bai kacharo kaitorni bagui hanai rangrok yafar laibi rachap laibo omo haikhe mang engte khese soi khe kaitor no ma suri ma hai khe chung ma tonglai sio chung khanai tongna khabani kiching omo kaitor dagi mania omo chung borok rok tikhlailai mani si tabo kongkha chung abo bai Kristo bai teisa gana kuk khade abo se
bogra surimung surilai panda pairo laimani bisingtui Kristo bai gana kuk khade kaitor bai gana kuk khade abose kok kotor khe tomungno chung gana ui mankha hingkhe a bogra surimung surima chugo kahamno tamokhe Kristo bai gana ya aigini hai hakchal jak wngwi tongkha hingkhele kiching bogra surimung surimarok kaitorni mungwi yapharmarok mungsa chukya bono chung kubui khede sinilaiwi manlaikha o yapharmani bisingtwi eba bogra surimung surilaimani bisingtwi bono chung hade hamjak laisokwi manlaikhana aboni bisingtwi bogra surimung surimani bisingtwi tei yaphar laimani bisingtwi khnai tongkani khapani kiching abo twirok chung borok tikhlaimani se tomungno abo bai Kristo no chung saroi mankha hingkhe Kristo bai teibo kwrwngwi mankukha hingkhe khlaidi kaham no nung je muchung twi tongthar tongmung tongwi mano tamokhe kiching subrai bai soikhe kwrwngjak hinkhe se abo hai tongmung tongwibo kaham bwkha kaham hingkhe tongthar tongmung kaham bwkha hamya hingkhe tongthar tongmung tongmani hamya khnai tongjani khapani kiching nini bwkha no se kaitor nuksongwi tongo naisongwi tongo chekaiwi tongo bwkha se swkang slaidi nung Kristo no baithangni mwthangnaisa nei poito khlaiyai Kristo bai kwrwngya twtwi nini sumsok nakarjak yakho twtwi twiyo lobwi baptisma nama bai mungsa samungo chukya samungo chuknai ni takha kadi kiching abo bai mwthangjak lak bwkha hamya twtwi subraini panda chamanibo belai khe hamya subraini panda chakheno mwthangjak khanai tawan sukdi kiching bwkha se swkang kaham wngnani nangnai tamokhe nini bwkha kaham khe subraini panda chamabo kahamno bwkha kaham twtwi baptisma namani bo kahamno bwkha hamya twtwi subraini panda chamani belai khe bus kotor nung manjaknai bwkha hamya twtwi baptisma namani abo belai hamya bini hao chopjagwi matongwi baina swkang kaitor Jerusalemni borokrokno busthumkha tamni hinba borok kaitor baible hakchal laijak lai ayang bole tongthar tongmung tonglaio borok khnai tongjani khapani kiching tongthar tongmung tong twtwi Kristo bai kaitor bai kwrwngya borokrokno no borok phatra hino chung abo hai borokrokno Kristo no poito khlainairokno lama kororo butang tangsnio kaitor sao Jerusalem te abono kitingwi kamiyong tongnai rogo borok tongnai tongo tei chasajak hnai tei bwsao tei salsibaini ha tei ha keplengo jefru borokrok tongo afru subraini agini deri rok bai je kok saklaikha abo norok khana glagdeba hnai bosana naimaki haise buini hao sokwyna swkangno norok tongthar tongmung hnwi tonglai tongbaio haifano ang norokno buini hao chopjagwi matongwi baina bagwi marhoro tamni bagwi hamale norok ang bai kwrwngwi tongya khnai tongjani khapani kiching chung tini aswkno khwnglaigasnai bwskani panda mulai pisiwano afro chung teibo kaitorni kokthai twi kaham salainai swranglainai tei boni hamariya chalainai kaitor nungbai tongna sitheng hambai khapani kiching belai khe hambai o panda no khalogwi naimani bagwi tei kaitorni kokthairokno khwnarwgwi swrungrwgwi tongmani bagwi belai khe hambai chung pandani paithago sokphailaikha chung panda pairolaisinai tai kisisa tini khwnalaimarokno swrunglaimarokno muito khlaiwi panda soklaisiwano au chung chini bwkhano se hamya bwkcha khlaina nanglaisinai kaham no khe swpungnani nanglaisinai kaitorni kokthai no khe swpungnani nangnai abo se soi ok bwkcha tongmani bwkhao khe jolima naislaima kwplung ayang khe ok bwkcha tongwi surilaio kaitorni swraimung simi se nangphainai abo twi surimarok bai hamari phaiglak kaitor abo twi ok bwkcharokno chajakya kaitor chini bwkhano se hamya kwrwi khlaidi hwno kaham no khe
boni kok thai no ke supung di hono phari jeng chini bukhano kaham bai simi boni kok thai bai simi supung laibana hake kai tor chini suri ma khana nai phari o kok thai roni bagi jeng tabo kai tana hambai laibana hambai rui suri bai pandana mathang bukhak thanglai siwana suri nai apakai to nono belai ke hambai nung jengno tini haina hai nini kok thai bai katal ke srengmung jengno rokha nono belai ke hambai nung musung jago nini busarok no nini songjak busarok no nung bai saiwi nahorjak busarok no bukhawo hamya bukcha khlailai sidi hamya kri khlailai sidi kaham no simi supunglai sidi nini kok thai no simi supunglai sidi nini nung musung jago Israel do phasongrok bukhano khe hamya kuplung khlai tonglaikha saka saka khe tongthar tongwi phunuk laikha omono nung chajakliya tabok nung chungno bo haino omo haikheno nukha hangkhe nung chajakya wngnai o panda naitanai joto nini busarok no chubadi bukhani podre pod hamya jolima naislema gingsama buino khamaima abotirok no nori rohorui bukha bukcha khaimanani chubadi apakaitor nung chubadi nini o busarok bukhano bukcha khlai mannani podre pod hamya wansokma naislema khamaima abotirok no bukhani nori mannani chubadi abo se soi soi ok bukcha tongma nini kok thai no ke supungma hamya no ke khibima abono se nung hamjago kaitor tinini srenglaimung pandani bising tuichung amono srengui manrok laikhano belai ke hambai chini bukhano apakaitor kubui no hamya tomarok no nori rohorui nini kaham supungjadi apha nini thanio chini sakbang phola bebagi aphari o kok thaini hamari sanai surima jisuning bai sana amen belai ke hambai khapani takhukte bukhuk song jottono o pandano nai tomani bagi te kaitoni kok thairok no khnaragui srengregui tamani bagi belai ke hambai jeng panda pairo laisnai buskani panda hain hai jeng malai laifiana kaitor nono nini nogot jottono hamari bai khobui talangsithang hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni singmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani singmarini saklaimung ungkha di bisibrui khapangni kiching phaidi tinini singmari wo hablaiwana tinini singmari khe Sakaria Ramsni ni tangdogo borok rok chalayo nunglayo abo sabuni bagi borok chalai nunglai a gri rokni bagai b kaitor ni bagai c sak ni bagai d ochai rok ni bagai khapang ni kiching o singmari ni saklaimung khnaphongni damsni ni bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiयै 8414859961 sahor pruno rokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ngai manwana Jeng sak-sakno bai mangkhojakna musunglaio muitok khaijaknani musunglaio elembak sawo kaitoni samang khlaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muitok khlai tongbaibana Sum sao no suy
ni sagla asai baikya hai di sa hangai kulunga hai di sa hangai kulunga Kakang ni shubra kakang matubo hayung go phai kha mưa thang na ba keplai ni keplai bugra ni bugra sung no phiyo khai sang sar sum so menak mahal pohon sesaka meri ni okta Jisu asaya Bethlehem ni guan logo hai doni saja asai baikya hai bisa hangai kulunga hai bisa hangai kulunga keplai ni keplai bugra ni bugra sung no phiyo khai sang sar sum so menak mahal pohon sesaka meri ni okta Jisu asai
ka hambai kuplung ani bugra Jesus subrayo lobza gai mang tong thumol brum brum subrai Jesus Kristo ni nimu ubui petar ka hambai kuplung ani bugra Jesus subrayo lobza gai mang tong thumol brum brum subrai Jesus Kristo ni nimu kak sama krui fru Jesus mono lobo nini kok taro no muito kalayo kak sama krui fru Jesus no lobo nini kok taro no muito kalayo langma tong sakno langma tong sakno langma tong sakno